Aba kaki je beni keng malai pak. Keng ading penting keng ko ben lek sirut. Mungkin ko tak leke dede. Lah ko tokar ben lek sirut. Sambil mungkin apa tong? Cek apa benda tongkat, cek apa benda deh. Lah didik apa bener. Lah tu sakit ding penting aki. Oh, mẹ trẻ kecan kaki kali. Tak lah baca neng koi beli nada ada mafoi. Lain reng tua lain cara didik kena. Pak, kaki lah ko kikirkan ko bening ko sekelero. Ko lang ko si tandi lako. Bening ngaji ya cara na didik ngak foto. Pas dek matangan naro, mi tak dek mau leongku. Deki pasapan rapan di luar. Dek rem macong, kita dek ka kan. Tak ada pak. Bingkok coba isareng, keng tak temu. Tin aja tak pikir pak, kakak lah tua, lah bisa digebeten. Mula to buka kakak saat engka, aku mulai. Tahu cong, pikir-pikir kok sekelero. Bingkok kakak iki kirim malolo. Iding penting akiban kakek sampai kakak aroma setan di arte. Cong, dulu mawe. Kakek teh. Iya cong. 7 teh. Beda apa teh? Mating kala ada emak cong. Loh, matanya kangkok kakek teh. Benih bedero mana? Mun bedai Roma mak ki isari ya bingkok cong. Mating kala abit ada mulai cong. Aduh, keng pas de emak teh. Biasan mat tinggal ria, mun madem, apa kuna beneng kok. Engkau minta tolong ke kaki cong. Tolong cari aki tanganna. Ring kaki setahu pemainanna. Engkau mimpi tak nyaman cong. Mat tinggal ria malolo dateng. Aka tuan di dalam jurang. Allah tidak mikir coba teh. Paling mat tinggal ria nyingke sekecil. Nyari ketenangan odi. Mat tinggal pernah cerita kangkok teh. Incan bingung. Laku iki kriwi kakek. Laku ding beding aki ben alekan. Tapi kini jaga pikir teh. Bingkok coba esaria. Deki muni temu. Bingkok yo mana malah tuli mulai. Kaki dulu. Iya par. Tak keluar ya? Enggak. Arah apa sekarang par bread? Anu, labu di berindul. Labu di mah. Arwah jalan rosak kok. Oh. Oh iya. Kaki nggak lama tinggal ya? Enggak dul, sumpahin je. Aduh. Beda apa par? Coba kok katanya. Patah gerak sumpah.
mat tinggal canelang bar. Ken kok sampai sati curiga, beris tak ya si Bude. Cok ring biasan mat tinggal ring muda apa atau otoran kang kok. Yelah oke nyere mat tinggal ya. Sari dem betul. Makai demai sehari ya, sampai temu. Dari Majong, Apa na teng? kabar terkini, mat tinggal, jangan hilang. Cukur metur apa teh? Tekan kau rek biga kia, pas kau elang. Tadi dari Majong, mulai tidak mulai, ada kabar. Tahu teh, ya kisar ya. King pasti cari mama tinggal ya. Ilah mulai medul. Mai. Tanya terakhir aja. Lah tahu Syadul, cengko kerokeng mabuk, benih keng ngalol, tak kira posang. Yalah. Dek remah. Ya aman dul. Oh iya dul. Kok sakalangkong ya? Kok tak sekece apa long ben kakek? Sampai berdecak ocaan, pak lebih demat tinggal, pasti berdudul mawi. Kok ben kakir badan pala kena dul. Mun ada salah situ tak kira lemak. Kok setia ke kaki minta tolong dul. Tak kok engkok mata gak ada. Kok matur rata ngepak bentang alek ya. Tina dul. Juk mat tinggal cek lebay ya. Cek karo minum teh pucuk seputol lah kala mabuk. Selacam nyeracam. Bede di memakai teretan. Duh. Tolong! Tolong! Tolong!
Tolong! Tolong! Bun! Beda apa, Bron? Beda yang mati, Bun. Ya kalah pulang be. Beni karo beda mun reng mati dia. Benya. Bener, Bun. Beda yang mati curang, Bun. Curang di mah. Ini sabun. Main antar mayu. Dua, Bun. Allahu Akbar. Keng pak pedang apa sih kayak pada kiro curang deh ya kena. Ateng Bron. Cuy, Bun. Takung kok. Oh tak berdiri ya. Cok kro kereng mati leket aku. Cok makiaban pada mati ya kia. Hai! Apa, Bun? Jangan tak takut. Benih keng takut, Bron. Keng tepak kamat tinggal. Iya, Bun. Tadi keng beda di nak pedang kakek mat. Mang loy kebertai lang bi reng oreng beri berin. Mai pong ke, Bron. Mi becah, Bron. Pula keng kapunan, Bun. Mi nama pun murni mur kakek. Mi laseng pula keng kemi bi kakek. Enggak, Bun. Sulah bahaya. Maya teng. Bisa, Bun. Jaga dulu, Bron. Berding mo, Pron! Tinggal Adul. Di ma. Tinggal Adul. Turun mai ko pon ja. Dem masih irut kana. Can kok kakan mak leko nih. Udah mau Bronat. Buru, Bun. Mak bisa buru. Tahu. Kaki beniking lah mati, Mat. Enggak, Bun. Terus bae temen nyalpang ki buru kakek curang. Abu kakek kabur Thailand bi reng dinak, Mat. Mak bisa ada iya. Dek remah cara ya tanah. Engkau tak tahu pasti, Bun. Apa sih terjadi ke engkau? Keng bingkok saya kayak ngai. Engkau buru dari Roma. Polan bitang pak laku kiri bani ting bading aki. Coran engkau ketangkep pak tak nunggu dari sakale, Bun. Kala kata ngalek sirut. Sirut polan sendi lako. Sedangkan engkau pengangguran. Engkau alam pia sakit tang kekecewaan. Mulai dalam keberadaan mabuk. Sebagai bentuk protes kata ngepak. Mak le sadar. Cek lah kue kikir banding banding akhirnya berakibat fatal kata mintan.
Cuma tangkap Pak Beni sadar bun, justru saja kikir, ban sampai aten untuk kok dari Roma. Akhirnya engkau nyingke dari Roma dan keberadaan mabuk. Lekan jia bun, engkau tak tahu ketetiinna. Mat, reng tua kikir, keng ngajari anak foto. Cuma tor kadang cara nakalero. Dadi kaki sebagai anak, kau tuh bisa memahami maksud reng tua. Ngajari apa bun? Ngajari atau sadare tanan. Mun laku sing banding lagi. Penting lagi, keng makle kaki odi naobe. Akaca kau reng selebih bagus. Tak ada iya. Beni pas nyingke dari Roma, mabuk, apa boleh sampai terjerumus ke narkoba. Naudzubillah. Tak kira siapa si Rogi mat, pakun keng betena kaki tibi. Tak untung reng tua ketempuan, capok tengkan anak foto si sajen tak ro-karo. Ini nomornya. Teti beri dina kaki mat. Demam buaya ketretan. Mat tinggal ria temu nyalpangi dalam curang dul. Encan keng mabuk. Iya sering bareng dul mawing kok si mabuk bun. Mangkok mat. Tak iya dul. Jadi keng bareng kake mat tinggal sing enom dul. Letak ro karo anungku ria. Tuli kita mulai dul. Pak ro keng kening pembeli maring ke curang bingko. Tuli kita mulai. Memang. Teti kaki selang beri boring yang keleng ngeri curang mat. Iya dul. Untung kaki teh akan nolar. Jangan dek karen. Teh. Apa cong? Ya anak datang boleh. Alhamdulillah ya Allah. Dari dimma peuy ka kena. Keje salah ko share kesaran obi manis engko cong. Jeung lah jeung andeu nangka. Serkeseran obi manis de erem mateng. Ya ker pikiran sambil nangis cong. Jeung bejengan sang kutika. Aduh, sakit ubur bantun teh. Mat tinggal selang beri baringin pelan bi kaki lako kikir bala ko ting puting aki. Dadi kan setia, cabur lebur kikir. Anak dewasa, pala bersuran tepak, lapay nga na gena. Tau sa kikir, aw boleh sampai ting puting aki. Iya cong. Ngedeng teng. Iya kok ngedeng cong. Iya kok ngedeng cong. Ngedeng mat.